Það er auðvitað margt sem skiptir máli í leitinni að vinningshugmyndinni hjá fyrirtækjum eins og Orgo og en fyrst og fremst er það fólkið. Það er lykillinn að vera með mjög öflugt og gott fólk og eins líka teymið, hvernig við erum samansett, bæði á vinnustaðurinn. Kúltúrinn skiptir máli, það þarf að ýta undir nýsköpunina og svona hugmyndaaukina og passa upp á það að fólk finni það, að það er ætlast til þess að sýni frumkvæmi að því að vinna að nýjum lausnum. Nú, ég held að starfsmenn fyrir líka hafa eitthvað farveg þegar þeir eru komið lausnir, þá þurfa þeir farveg til þess að geta látið að reyna og prófa þessi áfram, til dæmis eins og í hackathonum eða nýsköpunardögum. Okkur líka reynst mjög vel að hafa samstarfsaðila, fyrirtæki sem að þekkja bransan eða dóminu sem við erum að vinna í og hjálpa okkur að þróa lausnirnar. Og ég hugsa að ég sé jafnvel ákveðin kostur að vera á Íslandi. Það er oft stutt í fyrirtækin og mikið nálægð. Og ég held að það geti verið kostur umfram það að vera á stærri mörkuðum.